ロースタイルのお時間です。暑いですね。今年は夏ずっと晴れてた気がしますけど、皆さんいかがお過ごしでしょうか。このなんかちょっと台風のうねりが、台風が、本州に近づいてきてそのまま上に上がっていったうねりが今入っておりまして、なんかちょっと乗りそうです。ちょっと掴む場所が難しそうなんですけど、この厚めのテリー・トペンガの6、8、10を多分乗りつなげる波を見つけるそうなのでやってみようと思います。今日はミスター大型カメラマンでお願いします。お願いします。ちょっと時間があったらこっちも乗ってみようと思うんですけど、結構波選びが難しそうなんでこれだけかもしれません。こんな感じで今日もよろしくお願いします。Some kind of love, a margarita told Tom. Between thought and expression lies a lifetime. Situations arise because of the weather, and no kinds of love better than others. Some kinds of love, a margarita told Tom, like a dirty French novel, combines the absurd with the vulgar. Some kinds of love, the possibilities are endless, and for me to miss one would seem to be groundless. I heard what you said. Margarita hurt Tom, and of course you're a bore, but in that you're not charmless, 'cause a bore is a straight line that finds a wealth in division, and some kinds of love, ooh, are mistaken for vision. La-di-ta-ta-ta. Jelly on your shoulder. Let us do what you feel. この日の波は、出だし結構厚めに入ってくるんですけど、いい感じのを選べば、ショルダーのフェースが開いてきてずっとつながるような、ターンしてつないで乗っていけるような波でとても楽しかったです。ウォーリーなちょっとつながり気味な波選ぶと捕まってしまいがちだったんで、そこの選ぶところがちょっとキーかなと思いました。でもこのテリトパンガの6-8はちょっと厚みがあってボリュームもすごくあるんですけど、すごく滑ってて気持ちよかったです。今日も見ていただきありがとうございました。それでは皆さん良い一日を。シャック。あやちゃんどうですか？楽しい。よかった。初めて乗るな。そうだっけ？そうだよ。初めてだって。だだーい。